asin magapot, ngunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Maray na pagkaaga o pagkaudto mga tugang. Kaibanan po nindo si Christine Longabella para sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Although naka-virtual ano lang katangon yan via Zoom. Pero naka-live po kami sa Facebook page na DZGB News Online. So pwede po kamong mag-comment dyan. Manungod sa mga pag-uuro ng tangon yan. And sa mga nagdadangog yan sa radyo. Maray na pagkaaga po sa Indong Gabos. And sa YouTube, yaon din po kami, DCGB Legazpi. So, mga tugang, aram taman na mainit pang pinag-uururunan ngunyan, an manungod po sa nangyayari sa duwang aki pa na student athletes, okay, na training daa o team building o kung ano pa man talaga ang aktibidades tinda duman sa Aurora. So, dyan po maikot ang pag-uuro ng tangon yan. Alagad, disclaimer tulos kita, no? Ini po, dait pwede ining tataramon ta sa programa ta na ini na i-interpret as iyon na ito ang mangyayari, iyon na ito ang kinaluwasan kang investigasyon kasi aram tama na ongoing po ang investigasyon manungo digdi sa pagkalamos kang duwang aki na ini na mga atleta. So, ini lang po for academic discussion para maaraman talang ang mga batas sa digdi sa Pilipinas manungod sa mga arog kaining pangyayari or similar situations. So, dyan maikot mga tugang ang satuyang topic for today. 'Di ba? Alagad hain daw si Kuya Mike. Hain daw si Kuya Mike. Si Kuya Mike ngo na ang hanapon ta bago ang kasimbagan sa mga kahaputan para sa topic ta for today. But anyway, nasabi ta mga tugangani na mga kasimbagan sa mga kahaputan kasi kung nasusubaybayan po nindo ang istorya kainin ni Rene Clert Baterbonia and si Divine Adili, may their souls rest in peace. And of course, deep condolences to their families na nawaran, nin duwang aki, duwang kuya, tugang, nawaran nin kapamilya, friend, okay, estudyante, so mga na-underan ang duwang aki na ini, na nagserbisinda bilang panduwang magurang habang yaon sinda sa saindang eskwelahan kang sinda nabubuhay pa. And of course, mga coach dininda na nahandelan sinda habang sinda tighohon, build ang saindang strength, tigi-improve ang saindang skills, talento bilang atleta. Alagad, yung nga ni, may unfortunate incident na nangyari kung di ako nasasala o kung narurumduman ko kang June 8, 2026. Correct me if I am wrong po. So, dakol ang dagit sa nangyari na ini kasi gusto nindang basulon ang coach, okay, si Coach Tab Baldwin, ang eskwelahan, gusto nindang may pananagutan ang eskwelahan and ang coach o kung sisay paman na tigtatarang nindang dapat may panagutan. So kung marurumduman din, recently nagpaluwas na po in statement si Coach Tab Baldwin, ang coach kang mga aki na ini, kang sinda nagbiyahe pa duman sa Manila, hali sindang Davao for this activity nga ni ninda na training or team building or kung ano pa man specifically ito activity na ito. So, dakol din ang aside from dagit, mixed emotions, panghihinayang, paghihinagpis, maski daita personally midbid ang mga aki na ini, dakol ang nakarelate kasi aki pa sana, dakulaon na ang sa indang mga pangarap sa buhay. Kaya sila nagluwas pa duman sa Maynila. So, alagad, mga tugang, dapat aram ta na dahil kita magpadara sa tuyang emosyon,
Although, of course, valid ang sa indong emotions, lalo na ang pamilya, lalo na sa mga personal na nakakamidbid talaga sa mga aki na ini. Alagad, yun na nga ni, it's always best to wait for ang kaluluwasan, kung ano man ang kaluluwasan kang investigasyon, paubaya ta sa mga otoridad, kasi sinda ang may expertise, sinda ang may kapot kang gabos na ebidensya, mga ibang ebidensya na pwedeng makuha in relation to the incident. So, kumaga kita, wara man kita personally duman sa pangyayari, daita man na iling personally sa pangyayari, daita man na dangog, wala kitang personal knowledge about the incident. So, dahil kita padalos-dalos na magpaluwas, mag-isip nin mga konklusyon, manungod sa nangyari sa duwang aki na ini. So, lagad, syempre, daitaman makokontrol, naglakop na ang sari-saring opinion, kung ano ang sa indang namamatian, para din sa ina, okay, sa indang mga ina, sa indang mga kamag-anak, and sa mga personal na kamidbid sa inda. So, dako din ang nakikidumamay, syempre. At times like this, namamatian ta din somehow na pag may mga arog kaining pangyayari, ang puso ta bilang mga Pilipino, yaon ang puso ta bilang mga Pilipino, kasi nagpapahiling ka mo, nag-e-express ka mo kang pakikimahirap, di ba? Or pagkaherap duman sa pamilya asin sa mga aki na ini. So, even mga abogado, mga tugang, even legal luminaries, iba-iba din, okay, sari-sari din ang sa indang mga interpretasyon manungod sa batas ta sa mga arog kaining pangyayari or insidente. So, may mga kahaputan kung ano ba talaga, okay, or kung pwede bang may panagutan sa batas ta digdi sa Pilipinas kapag may nangyaring aksidente or any other incident, kapag ang aki yaon sa custody, okay, nasa poder, temporarily nasa poder kang eskwelahan, kang teacher, instructor, or kang sa indang coach. Arog sa nangyari kina Baterbonya, yaon sinda sa temporarily nasa custody sinda kang sa indang coach. Okay? Nung nangyari ang insidente. So, dakol ang mga nagtataram, even so, mga nagtaunanin statement na yaon duman, may mga nagtataram na aksidente so nangyari. Lagad, may mga naglalakop na espekulasyon, ini ang tigtataram ko mga tugang na kuta, iwasan ta kasi from the word itself, speculations, okay? Wara kitang proof na arog ka to, so speculation indo na ini. Pero naiiling ta na may mga espekulasyon na bako ini aksidente, igwadaanin foul play, or igwadaanin hazing, kung ano-ano pang ibang, kung ano-ano pang sari-sari espekulasyon na tigtataram sa social media ngunyan. Lagad, again, kung wala man kitang proof na arog ka to ang nangyari, iwasan ta po ko ta magpara taonin arog ka to speculations or hinala or haka-haka o kung ano pa man ang apod nindo duman. Okay? So far, even si Coach Tab Baldwin, ang tinaram niya is accident. And kung dahil din ako nasasala, so ibang na-interview na din, accident. Okay. So again, dahil ako nagtataram na accident din talaga ito. Ang sako lang, halaton ta kung ano ang kaluluwasan kang investigasyon kang sa tuyang mga otoridad. So, alagad, legally speaking, bako lang sa arog kaining specific incident mga tuga nga, kundi sa similar
similar circumstances, incidents, or situation na ang aki iyaon sa temporarily pangangalaga kang nga ni kang school teacher or coach kung may pa-training igwa bang pwedeng panagutan under our Philippine laws ang nag-e-exercise ka temporary parental custody, okay? Substitute parental custody habang yaon sa inda ang mga aki. So yan ang tutukaron pangon yan sa satuyang programa mga tuga. Example, field trip. 'Di ba? Kapag may mga field trip, suaki, syempre mawawalay sa indang magurang. Pero ang temporarily na nangangalaga sa mga aki during field trips, syempre sa school, so mga teacher and iba pang kaibanan na empleyado kang eskwelahan ninda. So ano pa? Ano pang activities na aram nindo na temporarily yaon ka mo sa pangangalaga kang sa indong teachers or kang eskwelahan. Narumduman ko ka ato nung aki pa ko eh. Yan din, field trip. High school ata kami ka to. High school. Tapos, so nag-field trip kami from Bicol to Manila. Ito nga ni Arayo na ito. So, syempre, talagang dapat tutukan kami kang mga kaibanan ming adult. 'Di ba? Even elementary nga ni, gayod. Dahil ko lang sure kung uso pa ang field trips ngon yan. So, sa mga naka-experience ng field trips or ibang similar activities, then feel free po na mag-comment sa tuyang Facebook page na DCGB News Online. Maski dikit na throwback mo na kita, i-reminisce ta so mga activities ta during our childhood days sa mga kaedad ko. Or sa mga mas gurang na sako pero baby face man giraray mareminis kita kung ano sa activities ka ito sa school na maluwas kita sa eskwelahan, 'di ba? And syempre, mga arog ka tong pangyayari prone sa mga pwedeng dai-inaasahan na pangyayari, knock on wood. Mabasa ko na kita kang mga comments nindo digde. Okay, sa tuyang live. Good morning, Attorney Tin. Good morning din po, Tita Agnes. Tita Mary Agnes Jing Rodriguez. Naka-tune in kami digdi sa Santo Domingo. Happy Sabado. Ay, wow! Hello po sa mga taga Santo Domingo. Happy Saturday sa Indo and salamat sa padagos na pag-antabay as in pagsuporta sa satuyang programa. Good morning po, watching from RRJ Subdivision, Ginobatan. Sabi ni Sir J. Balisoro. Hello, Sir J. Balisoro from RRJ Subdivision, Ginobatan. And syempre sa gabos ng mga taga-Ginobatan, happy Saturday. Bakit po kasi nag-news blackout at first ang Ateneo? Bad advice by their legal team. Accident or no accident pero naghinala ang pamilya kan mga biktima. Sabi po yan ni Sir Enzo Ferra. Yan po ang niya sa Facebook. Well, yes, yun din yung isa sa mga reasons or factors kung nata po na mas lalong nadagit ang publiko dahil ko man matataram na lalong nadagit ang pamilya kasi I am not in a position to say kung ano man ang namamatian ninda. But the public, yes, we can see sa social media platforms. Lalong nadagit ang publiko dahil daitulos nagpailing, nagluwas, nagtaonin statement si coach. Kumbaga, perang aldaw na ang nakalipas, bago pa siya nagkaiguanin, pusog nin buot na magpaluwas nin sa iyang statement. And then, ang kabilugan kang sa iyang statement, nag-sorry siya, dahil man ang nagtataram na sincere,
sincere naman ang sa iyang pagsusori, mamamatian din naman sa iyang pagsusori, ang sorrow niya deep within, mamamatian din naman. Kasi syempre, kumbaga, serve din siya bilang panduwang ama, kang yaon ang duwang aki na ini sa iyang kustodiya. Alagad, dakol man giraray ang kahapotan. Kasi bako klarado, dakol ang naghahangad nin accountability, and for naghahangad din truth kung ano talaga so pasunod-sunod na nangyari. So timeline of events and so on and so forth. Well, day aram kung ano ang advice, okay, sa inda, sa iya kay coach, kung nataong niya lang siya nagpaluwas din statement. But the point is, kung ano man ang gusto nindang itaram din talaga, malay ta, iyo lang, confined lang duman ang pinataram sa publiko. Pero, malay ta, di ba? Malay ta, taramon din naman kung ano talaga su bilog na pangyayari. Pero, duman na sa pamilya na talaga kang duwang nawara na aki, na athletes. So, naging invested na din kayang maray ang kadaklan sa tuyan ng mga Pilipino. Siyempre kasi naiiling din kung gura ano kapadabat ni nung ina, bako lang nung ina niya, nung pamilya ninda, kung gura ano sinda kapadaba, lalo na ang fellow Filipino citizen ta na si Rene Lert Baterbonia. May iling din kung sa mga video sa nagluluwas, kung gura na siya kabuot na aki, maalaga sa iyang pamilya, nangangara para sa iyang pamilya. That's why dakol din ang naging invested. Okay? Ang emotional sa nangyari sa aking ini. And bako lang yan, dakol ang nag-iidolo sa iya, sa inda, sa field nin basketball. So mga mahilig sa basketball. Kaya dakol ang nangihinayan din sa inda. Pero, yan, accident or no accident daw po. Pero naghinala na ang pamilya kan biktima kasi haloy nga ni daan nagpaluwas nin statement. Well, pwede din na gusto tulos magtao nin statement, alagad dai pa aram kung paano i-express sa diri, or considering nga ni nadakol ang dagit, baka tig-ensure din ngo na sa indang sa iyang safety before nagpaluwas din statement. Well, dakol mga tugang na pwedeng reasons or factors kung nata arog ka ini ang ginibo or arog ka ini ang daiginibo. But I am not also saying na tama ang ginibo ninda or daininda ginibo. I am not saying na tama na late sinda nagpaluwas din statement. Okay? Ang sato lang is halaton ta na lang ang official investigation and iwasan ta magpara laag nin haka-haka speculations, magpara dagdag nin speculations manungod sa nangyari as in sa mga nangyayari pagkatapos ka ito. Okay? So, ini na, maduman na kita mga tugang sa tigtataram kang sa tuyang batas about sa mga arog ka ini pangyayari. So, even mga tugang si Fiscal, okay, Fiscal Fred Nohara, nagpaluwas kang sa iyang opinion, as in, so mga batas na digdi sa Pilipinas na pwedeng maging guide manungod sa arog kaining mga pangyayari. So, sabi ni Fiscal Fred Nohara, igwa kita, first of all, pwede ha, I am not saying na iyon na talaga. Kasi nakadepende nga ni sa investigasyon, sa mga ebidensya, sa iba pang witnesses. Baka may mga magtarampa na witness. Baka may magluwas pang witness.
And malay ta, igwang kaibanan sinda na igwang kusog nin buot na magtaunin statement manungod sa kung ano talaga. So, nangyari, kang yaon sinda dumaan sa Aurora. So, ang civil liability mga tugang, yaon yan sa Article 2180 kang sa tuyang New Civil Code. Nakalaag dyan na schools exercise in loco parentis over students in all authorized activities on campus or off campus. So, sabi kang sa tuyang civil code, so nasabi tang specific provision mga tugang, ang eskwelahan, iyo ang nagsisilbi bilang magurang, kang mga aki, kapag yaon sa indang poder, kapag may authorized activities ang school, sa luwas man kang eskwelahan o sa laog kang eskwelahan. So, nasabi takasuba ko example din kang mga aro kaini activities, kang ako yaon sa school, kung saan ako nag-school, field trip, sa luwas ka school. Aside from that, igwa din kami activities that time, nasa laog kang school, pero like ma-overnight kami duman, such as leadership trainings. So, even that, dapat bantay sarado din talaga kang eskwelahan, kang teachers, and all other authorities kang school ang mga kaakian during that time. So, also, igwa kitang jurisprudence, mga tugang, or case decided by the Supreme Court, kung saan, tigtataram na ang university daw po is primarily and solidarily liable for student injuries or death unless it proves it exercised the diligence of a bonus pater familias or good father of a family. So, this is the case of Yusef versus Sarate, November 2025 pa lang na publish mga tuta. Kapag daa igwanin nagadan resulting to death, okay, or injuries ang estudyante, pag sinabi ta mga tugang na primarily and solidarily liable, may pananagutan ang eskwelahan. Kasabay kang kung sisay man ang directly na may pananagutan. So, daininda pwedeng basa-basa lang taramon na wara sindang liability kasi bako man so eskwelahan mismo ang may kapabayaan or ginibo. No. Kapag nagre-resulta sa injuries or death kang student, the school may be primarily and solidarily liable, the university. Okay? Pero, pwedeng maiwasan kang eskwelahan or universidad ang pananagutan na ini kung kaya nindang patunayan, okay, na nag-exercise sinda nin diligence required by law or pag-iingat or pag-iingat na pwedeng naiwasan ko ta ang araw ka atong pangyayari kung wara sindang kapabayaan na araw ka ini. So, bako man automatic mga tugang na liable ang school. Bako automatic na may pananagutan ang eskwelahan, ang universidad. Kundi, kapag kaya nindang patunayan na nag-exercise man sinda nin diligence, igwa sindang mga proof na daiman sinda nagpabaya, okay, sa authorized activity na ini or training na ini, then, kung kaya nindang patunayan, pwedeng warang pananagutan ang eskwelahan or university. So, it is a case-to-case basis. Depende kung ano talaga so nangyari, depende kung authorized ba so activity or training ang eskwelahan o bako. Depende kung may kapabayaan ba so eskwelahan or wara. Depende kung may proof ba ang eskwelahan or university na daisinda nagpabaya or wara. So, yan ang mga factors, mga tugang, to consider before pwedeng maaraman or mataram
kung may pananagutan po ang eskwelahan or university or wara. Now, let's go to criminal liability. Okay? According to Fiscal Fred Nohara, criminal liability, possible criminal liability sa arog kaining incident mga tugang under Article 365 of the Revised Penal Code. So, dyan sa Article 365, tigaapod ta din ining quasi-delict, dyan po may hiling ang reckless imprudence resulting in homicide, among others. Yan ang saro sa quasi-delicts ta. So in this case, bakit reckless imprudence resulting in homicide? Because homicide, may nagadan, okay, ng mga estudyante. And reckless imprudence, ano ang reckless imprudence? Inisu, lack of foresight, lack of skill, okay? Kasi papanish, pinaparusahan mga tugang kang Article 365 of the Revised Penal Code ang negligent mental state, lack of foresight, lack of care, bako man su pagkagadan mismo, kundi su kapabayaan. So, kaipuhan na patunayan na su kapabayaan, iyo ang nagkausa, okay? Iyo ang proximate cause sa tigaapod, iyo ang nagkausa kang pagkagadan kang mga estudyante. Bago pwedeng may criminal liability for reckless imprudence resulting in homicide. So, ang reckless imprudence resulting in homicide, mga tugang, bako lang po ini-applicable sa mga aksidente, mga road accidents. Kasi baka pag nadangog ta ang felony na ini, ang crime na ini, reckless imprudence resulting in homicide, reckless imprudence resulting to damage to property, baka pag nadangog ta, isipon ta automatic accident. Iyo lang kaya so common. Pero bako po confined sa road accidents ang quasi-delict na ini or reckless imprudence resulting in homicide. So, sa mga araw kaini similar situations, kung mapatunayan na may kapabayaan, okay, on the part of the person exercising substitute parental authority duman sa estudyante, then pwedeng may criminal liability for reckless imprudence resulting in homicide. Pero just to be clear mga tugang, I am not saying na criminally liable dapat for this crime, for reckless imprudence resulting in homicide, si coach or sa school authorities. Okay, again, nakadepende po iyan sa mga magagather na proof, evidence, object, documentary, testimonial, so mga magagather na witnesses. And of course, nakadepende kung magpa-file nin case, criminal case for reckless imprudence resulting in homicide so family, pang mga aki na ini. So, also, according to Fiscal Fred, key inquiry, ang main issue na dakol ang nagahapot manungod sa pangyayaring ini mga tugang, kung negligent ba o bako negligent ang eskwelahan, ang universidad, ang coach, may kapabayaan ba sinda or wara. Diyan man lang gabos nag-iikot, gabos na mga kahaputan, kang publiko, kang pamilya, manungod sa unfortunate incident na ini. So, nakadepende da po ini kung negligent o bako sa due diligence. Kaipuhan na ma-determine kang investigasyon kung ang school officials inorient ba ang mga estudyante sa conditions and risks kang beach kung sa insintamado man, particularly sa Aurora, nagkaigwa ba nin risk assessment,
nag-orientation ba, nagkaigwa bang nasindanin orientation about this. So, igwa ba din assigned na lifeguards during water activities? Well, according to Coach Tab Baldwin, garo pigpapadalagan lang ta asinda duman sa may shore ang nangyari ito. So, yaon man giraray sinda sa may shore, igwa bang naka-assign ng mga lifeguard nung yaon sinda duman. Nag-coordinate ba with local first aiders before the team building? So, usually, pag mga araw kaini activities, particularly outside the school, mga tugang, and yaon lang duman sa one specific or particular area ang mga estudyante, kaipuan mag-coordinate, of course, with the local officials para sinda din ang magtatap or magko-coordinate sa kung sisay pa ang dapat na kaurunon kapag may mga aktibidades na arog kaini na nasa lugar ninda ang mga estudyante. So, syempre, since nasa lugar ninda, so mga kaakian, mga dayo, nasa pangangalaga din ito pang LGU. So, dapat may coordination din, of course, with the LGU, lalo na sa local first aider. So, yan din ang kahapot na ni Fiscal Fred kung nag-coordinate ba with the local first aiders before the team building. Or saruini sa mga tigtataram niya na dapat ma-determine kang investigation para maaraman kung may negligence or wara. Absence of these precautions, kung wara da ining mga na taramta, mga tigs saro-saro ta kasubago, it tends to show negligence. Okay? So, pwede na ma-establish na igwa nga ni negligence or kapabayaan kung dae ginibo in exercise yung mga nataramta kasubago and all other factors and responsibilities na dapat ko ta ginibo before conducting this activity. So, kung mapatunayan, therefore, na may negligence dahil dae nag-exercise ng due diligence, ng precautions, then it can trigger both civil liability under Article 2180 of the Civil Code, so na-discuss na po kasubago, and at the same time, criminal liability under Article 365 of the Revised Penal Code. So, pwedeng arog ka to ang mangyari mga tugang. Again, bako lang po ini for this particular incident, kundi iba pang activities, iba pang incidents na arog ka ini kung saan entrust, tinitiwala kang mga magurang su mga aki ninda sa eskwelahan, sa mga maestro, teacher, and other school authorities kapag may activities. So at least informed kita, aware kita na arog kaini ang possible legal implications. So aside from civil liability, okay, pwede po na may kasabay na criminal liability. And again, kapag na-prove na may negligence nga ang school, may negligence nga so kung sisay man ang directly nag-exercise din substitute parental authority during a particular school activity or training. So, accountability, okay? According to Fiscal Fred, so mga biktima or heirs may pursue civil, criminal, or parehas. Okay? So, dahin nito pag-isipon na tamili nag-file na nin civil case for damages, pwede, dahin na pwede mag-file nin criminal case for reckless imprudence. So, pwede po iyan na both remedies ang ipapursue. Nakadepende na din, of course, sa pamilya. Subject to the rule against double recovery. However, pwede na kung mag-award na po ang korte
let's say for the civil case, nag-award ang korte nin a certain amount of damages. And then, kung nag-file din nin criminal case, dahil na pwedeng makarecover pa, okay, nin certain amount for the damages duman sa criminal case. Yan ang rule against double recovery. So, kung nakarecover na for the damages, dahil na pwedeng makarecover giraray for the other case na pinursu kang heirs. Whatever the investigation yields, accountability must attach, according to Physical Fred. Deaths in a school activity cannot go unanswered. Okay? Pero may disclaimer din siya for academic purposes lang po and discussions ininggabos na mga tigtatarami. Okay? So, may kahaputan din manungod sa school waiver, sa parents' consent and waiver. Diba? May mga pigpapapirmahan sa mga magurang na waiver, na consent, nakalaag duman, kung tutugutan ba ninda ang aki ninda na mag-join, magpartisipar sa school activity na ini. And kapag may waiver, nakalaag din duman at the same time, na kung may mangyari sa iyang aki, warang pananagutan ang school. May mga nagrereklamo mga tugang manungod sa arog ka tong klase nin waiver. Kasi, syempre, bilang magurang, matugot ka ba na ang nakalaag duman sa pipirmahan mo kapag may nangyari sa aki mo habang yaon sa activity or kustodiya ka eskwelahan or kang teacher, wara sindang papanagutan dapat. Dakol nagahapot kung pumirma ba ang magurang duman and lalo na kung notarized and may nangyari nga ni sa aki, knock on wood, totoo ba na warang pananagutan ang school or kung sisay man ang directly involved? So, case-to-case basis din siya mga tuga. But, ang dapat ang tandaan, maski po pirmado ang mga arog kaini, if it is tigaapod ta na kontra bonus mores or against public policy, against the law, customs, public order, then such agreement, okay, is void or wala pong epekto. Ngunyan, kapag napatunayan na igwa mananggad ni negligence ang eskwelahan or su teacher na may kapot duman sa aki o sa mga estudyante during a school activity or training sa laog man kang eskwelahan or sa luwas, kung mapatunayan na may negligence and may nangyari sa aki, knock on wood, then maski po nagpirma ni waiver ang magurang, okay, dahil pwede na ang waiver ang masusunod. Meaning, pwedeng may pananagutan man giraray, may liability man giraray ang eskwelahan and so directly involved, pwedeng may pananagutan man giraray maski po nagpirma nin waiver ang magurang. Again, kung mapatunayan na may negligence. So, dahil maghadit sa mga magurang na nagpirma nin waiver na arog ka to, kasi again, it is contra bonus mores. Ang mga agreement po na arog ka ini, considering na contra bonus mores, it is against public order, public policy, customs, law. So, bako ibig sabihin na tamili nagpirma sa waiver and obvious naman and overwhelming ang ebidensya na may kapabayaan ang eskwelahan, ang teacher, or kung sisay pa man na directly involved, wala nang pwedeng panagutan sa nangyari sa aki. No. Okay? So, yan po ang tandaan ta din. Basahon ta lang ang baka may ipapag-greet pa kamo digdi before kita magpaaraw sa tuyo programa. Hello, Sir Aldrin Alteza. Marahay na pagkaunto po.
So, yan mga tugang, sana may naukodan na naman kita sa tayong programang Legally Yours GB dapat aram mo. And again, sana mas maging rational kita dahil magpadalos-dalos sa mga tigeras sa social media. So, halat-halaton ta ang official investigation kung ipaluwas man manong digdi sa case na ini ni na Baterbonia and Adili. Okay? And also, advance Happy Father's Day. Tama ba? Sa aga ba ang Father's Day? Happy Father's Day po in advance sa gabos na ama, papa, tatay, daddy, o kung ano pa man ang apod nindo sa indong mga beloved father. Advance Happy Father's Day po to my father, Mr. Marlon Noveno Longabella. And sa gabos, yes, sa father. Sa mga fathers din. Sa 21 pa ba, Kuya Neves? Tama pa rin. Advance pa rin sabi ko. At 21 pa pala. Okay, makakaipon-ipon pa ako pang regalo. Happy Father's Day in advance din to Kuya Nems, of course, Kuya Nems Flora. Sa iba mga father ta dyan sa station. Syempre, si EVP Glenn Barcelon, si VP Henry Maceda, si Kuya Mike. Yan, tigsaro-saro na sa mga father. Gabos po na father din dyan sa DCGB or DCGB family. And si Tatay Bisa Alo. Tatay Nonoy Palaboy. Happy Father's Day in advance. Mga tugang, pwede na gayud i-announce kasi na-inform po kami na magkakaigwanin changes sa programming ta sa DCGB. So, sana suliton po nindo ang duwang natatadang Sabado na kaibanan kami sa Legally Yours GB. Kasi, yes, duwang Sabado na lang po ang Legally Yours GB dapat aram mo. So, duwang Sabado na lang din nindo ako madadangog na naghera sa indo sa programang ini. Nagkapirang naaraman ta manungod sa batas ta digdi sa Pilipinas. Okay? Sige, saka na ako mapasalamat pala. May duwang Sabado pa man. At least na-inform na kamo mga tugang para mas mag-antabay kamo sa muya ni Kuya Mike sa duwang natatadang Sabado para po sa programa tang ini na Legally Yours GB dapat aram mo. So, sa minuto na lang po bago mag alas 12 nin pagkaudto. Once again, ini po si Christine Longabella. I-greet ko man pala. Alat, ano na nga ni ang ni Sir? Kasi may nagpag-greet pala na listener tada po. Okay. Si Sir Lorenzo Nebreslita. Salamat sir sa pirming pag-antabay po sa programa. So, salamat mga tugang. Happy lunchtime. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZ.